wan take their time with am, because if they take their time with am, they go actually fit be contenders in the next two seasons. Wetin we dey expect from Inter Milan already, say when Serie A start now, dem go probably be the next kings of Serie A. Na be wetin we dey talk for Napoli, because Napoli don dey kiss the place small small. So if they manage this boy well, with people like Dries Mertens for the back, they already dey loaded with midfielders already. So if they manage am well, that boy matter go loud o. He tell me say he no dey fear Italy at all. He tell me say Laba, he beat my chest. Say, well, Italy, no worry. Make you not talk o, Italian defenders. Baba, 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 na street boy, only so street boy. They quack o. Ochota boy, na Naija boy him be. Anyway, Naija boy, we no dey look their Italian defender, we no dey look their face, Baba. Fashi, Victor Osimhen, I believe for Napoli, he go do so well. Talking about doing so well, so one person is not doing well. He's not doing well. He's not doing well. No freaking, freaking. He's not doing well. No Zadi moment. Chala, that man for Barcelona don use that bomb everywhere yesterday. What happened, so? Oh, but na meeting wey the guy go Lagos, Nigeria, make I just put una table. You know say we like tatafo. So I don dey follow all their in toto and places. Former president, past president, former board members, former sporting director, everybody dey talk. Even Puyol, wey no dey use internet well well. Even Puyol sef even tweet because of Messi. Ah, wow. Messi go do meeting with Ronald Koeman, the coach of Barcelona. Now the guy come tell am say, guy, you no dey rate us the way we dey rate you o. Time don reach, eh? This regime wey you get before, as God of Catalonia, e don end. The new regime now, go cast your boy Suarez. Forget say the guy talk say he wan ready to sit down for bench to follow the build-up process. We go pursue am comot. Now Suarez, as they tell am that one, Suarez run go dey Inter Miami, go dey beg Beckham say, how far, any space for me? Messi see that one, Messi come cast. Wait, I dey follow story, I no sleep o. Yesterday night, na meeting to meeting to meeting. Na im be say, matter na, matter na. Tori dey o. Na im Messi come say, na me you dey talk to like this. You wey be say coach Southampton and Everton. Who are you to tell me things that I am not sacrificing enough? Na im Messi para comot. Messi call the team. He say that clause wey I put for my contract since 2018, wey I no dey activate for May. Because you know say he put one clause say every May, End of season. Every end of season from 2018. Yes. He say if he no talk say he wan comot, dem make dem fashi. But this corona time, oh, he no come fit talk because we dey for corona break. So he say he wan activate am now. Say because that guy don tell am say he dey damn am. And if you wan damn me, you wan tell me say I no try reach, make I carry my things, make I comot. Problem now na say Barca people don tell them say, you cannot go. You must finish your contract or you go waka, you go get to pay 700 million. We no go loan you nothing. And that is a shame. If you notice wetin dey happen now for inside Catalonia, they don dey do VG. I see the video. People don dey come. People na like, where two or three are gathered o, my brother. I see the video. The thing come be like say they share free Vanguard. Now they say, oh, make Bartomeu comot. If not, if Messi comot, say they go scatter the club. So na there we don dey now. I hear say Pep Guardiola don dey talk with Messi overnight now, say he go fit come Man City. Chai. What a shame. Chai. What a kpalokos. Messi. What a Messi. We see Ronaldo come for Real Madrid after plenty years. Messi stay for Barcelona. Time don reach wey Messi go comot. We dey wait to see. But we hear say dem go fit go call to Barcelona say, no, we no go let you go like that. We go fight, we go fight for you. Make I give una three exclusive, one exclusive. Three clubs wey go fit afford Messi like this. Bang, bang. According to my own spiritual power. Powers. One, PSG. Two, Manchester City. Three, Enyimba. Ta, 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 Enyimba. Ta, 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 Enyimba. Ta. Of Aba, the elephant. People who go They go sell the full Aba, we never fit still afford Messi. We get money. We no get that money. We no get money reach. We get money in naira. We are talking in the millions. Why you dey undergrade Enyimba? It's just 700 million dollars. I dey give una exclusive. I dey tell you, say Enyimba go fit afford Messi. Make we carry Messi come Nigeria. Make we carry Messi come Nigeria. Who be? Make we carry Messi come Nigeria. Talking about come Nigeria, this man no come Nigeria, he go Greece. Na for Greece wey you stay dey, wahala come burst for him head. Him name na Manchester United captain Harry Maguire land gbege for weekend when he use style fight, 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 and we hear say the matter go go court. But e don go court already, and court don give their judgment. Dem sentence am. Dem call am suspended sentence. Suspended sentence for 3 years. That means say he no go serve the sentence. But if he commit another crime again, he go go jail. And why no go serve sentence? Because say na him first crime for Greece. First crime, dem go warn you. Second crime, dem go gbege you. Third crime, dem go kasala you. So Harry Maguire right now, dem give am some huge, huge thing, suspended sentence. So this na the time for United to dey go through this kind of Griezmann, Griezmann. Na the nature of the club now. Chai. Na so e be. Because they try even hide the matter. Imagine say you be captain, then you come dey go give us one kind kpolokolo stock wey be say they talk say you dey bribe, you dey bribe, you dey bribe people. They tell me say I'm a rich man. Do you know who I is? And then, no mind now. You know what Nigeria language is? You know who I am? Do you know who I is? Do you know who I am? Do you know who I is? Do you know the content of my establishment? The guy dey say dey one place for Africa, no go hear us. But Greece shame am sha. I go tell you say the only reason why be say him fit waka comot for this thing, the only thing wey be say him dey suffer na the fact say Gareth Southgate, the oga or the coach for national team for the Three Lions for England, just drop him name. And na by mistake o, because people come mount pressure say e don, na finally comot him name now. Like say dem no do that sentencing now. Come talk am finish. The man still give the boy name for there, say na him go captain, captain of Man U, captain of team. I say, which kind nonsense be that? You dey vex. I no go vex. Before you go even see, you know wetin happen when they, all the Femi Fashanu. Before they even hear one small, oh, he went to the club and he overdanced with one girl. They don already whack am comot for inside team. Then you come see one guy wey be say bribe police, do finish, because na one English, pure brought up English boy. Abeg, Man U own, their own dey for corner, but I go let una know one person wey be say dey for front. Yes, sir. Because Inter Milan, Koshi, the one that they call Antonio Conte, he don do meeting with their board of directors and their oga. The Chinese man don finally land for inside Italy. You know say Conte come out after he finish the league. He finish the Serie A with 1 point difference against Juventus. In fact, na dem supposed to win this league, not be even Juventus. And then they come cast them again for Europa. And when he finish that one, and he dey rap up and down, he say, "They no rate me." You know that thing when be say, who do that thing when that musician when do am, when be say, "Award time don reach." I mean, na Burna Boy do am. When be say time don reach, they don give award. They come, come and come say, "All these local rappers, they don rate me." No, okay. The one I remember, the one wey Olamide and Ojaje, they no come mainland again. They no come mainland again. No come mainland. Olamide, no come mainland again. No come mainland. See, see, Antonio Conte, Antonio Conte, he talk to Olamide, AKA Kanye West. He just craze. Oh, Kanye West and Taylor Swift. I remember. You don hear this thing? And Taylor Swift. The guy cast everywhere. So we come say they go pursue am comot because say e dey do anyhow. But my brother, they tell am say make he continue the good work. Why you think say they tell make he continue the good work? Because he do good work now. He do good work. Wetin he want, like Davido sing, he want assurance. Assurance. He want assurance. He dey talk say Inter Milan, he dey back am up for some kind thing. So right now, when don declare, shout up and down, crack everywhere, they come dey back am now. They come back am now. So Antonio Conte na my guy. Na our guy o. But you know the thing about him, that means say he stay for Inter Milan go come tey. Oh, e go tey o. E go tey. E stay go come tey. Ah, don't leave me. You're wise. You're wise. Talking about this one now, talking about Conte, we talk about one club wey he coach before, Chelsea. Chelsea right now dey vex for the transfer market. According to confirmed information, we hear say Chelsea go fit sign Thiago Silva. And also, we see that announcement go fit happen today. The deal, na 1 year deal they go give am, but option for another year. And that option be say Chelsea go fit trigger am. And the player also, whether he play or he no play well, also go fit trigger that option to get another 1 year. Altogether, we say 2 years indirectly, Thiago Silva, captain, former captain of PSG, but now 35 years old small. How you see this deal? 35-year-old defender wey be say dey show say he still get level. If na the Thiago Silva wey be say we see for inside the Champions League, yes. Then that guy na 35, like more like 25 going on 35, because the guy still get young body. For a defender position, some people go argue say Willian na 32, na no let am. But for that position wey Willian dey play, na winger. With battery life for that one, e dey very low. But for a defender, they get somebody wey be leader. The guy sabi dey read game, e dey technical, and even if he no be the fastest person, but at least he go support their defensive five. So that means say 75 goals wey Chelsea leak out this season wey just pass alone. Thiago come, no, na only five dem go No, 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 they go concede. They fit concede like 40. Okay. But e no go reach 75. You sure? He said, God no go shame us. You sure? God no go shame us. Do the work? And he join now. Because one thing wey be say you go get to a player like Silva, na be wetin many people no dey try to get when they wan get player. Na leader on the pitch and off the pitch. This na guy wey be say don run things for Brazil, don run things for France. People dey respect am. Okay. And na guy wey be say not to dey overdo. So Frank Lampard dey try to get leaders now. The same thing wey be say you go see with the Kai Havertz, because report wey dey come na say Havertz go soon land too. Yes, true. So when they get young, young boys, and then you come get somebody wey be say he don see, or if he follow Ibrahimovic play, he follow Neymar play, which ego na him be say no manage for inside Chelsea. So the guy no go come like Letter for before Chilwell go come sef. Chilwell go shift for am because he get things. Only left leg go finish the full career of Chilwell. So I believe say na good signing, especially for short time signing. E no bad at all. A good one for Chelsea. Like Swan talk, that news dey say Chilwell go sink up and Kai Havertz go sink up. No matter alongside players, Ziyech, Timo Werner already come. Say No be like Ziyech still dey for Chelsea o. They go, you say? CH still dey for Chelsea. You don't know? Ah, hey, You know Chelsea. CH dey? Omo sure. So CH, Chelsea now get good team, but the problem is say Lampard go fit make them blow. We no know. Whether na Timaya blow or na MC Galaxy blow, we no know. Blow na you style blow, so mo dey go time no Mo dey go like blow blow. When they go come again the same time on Wednesday, on Friday to come give una all the latest for sports. So give the honor to Swan to take us out. Oh yeah, na mo dey go Lagos. Thank you so much, Buchi Kpoko. Una Lagos Kpoko. We don go Kpoko.